Noj qab nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog tij laug Yeej Koob Vaj, nws kuj ua tau tsev tshiab thiab kuj yuav npaj rooj pliag nce tsev tshiab thiab hu pliag rau nws tus me ntxhais no na. Ces hnub no peb sawv daws tuaj koom nws na, peb coj peb sawv daws los mus saib nws lub tsev thiab rooj pliag nws npaj seb yuav zoo npaum li cas na. Sab tom no ces twb rau mov tiav tag li no lawm na. Tsam no twb yog 3 moos lawm na. Twb npaj tiav tag, twb rau mov tag li no ib pliag saum no ces lawv los noj tov qhuav thiab lawv yuav los pib lawm xwb na. Kuj yog ua loj kawg nkaus li na. Li cas los ib pliag kuv mam li coj peb mus saib lub tsev thiab saib ho yuav zoo li cas na. Ob daim ntawm no yog ob daim duab na. No yog daim duab tso ntawm kev tso xo na. Qhov no pais rau pem ces pais pem nkawd lub tsev kiag lawm na. Kuv coj peb mus saib seb lub tsev nkawd ua laib zoo li cas na. Kuj yog ua laib zoo tshaj plaws li thiab na. Lub tsev yog lub peb tab tom pom kiag ntawm no na. Kuj yog nkawd ua laib lub tsev siab thiab loj zoo tshaj plaws li na. Kuj zoo kawg nkaus li qhov nej pom no lawm na. Raws li ib txwm pom los ces tij laug Yeej Koob yeej ua lub tsev zoo li no los lawm na, thiab siab kawg nkaus li na lub tsev no na. Loj thiab siab tshaj plaws li qhov peb pom no na. Es coj peb mus saib sab hauv seb zoo li cas na. Peb kuj saib seb ho yuav zoo li cas na. Sab saum no ces kuj yog ntaus ntoo na, ntaus paj kej thiab kuj zoo nkauj tshaj plaws li na. Peb ho sim mus saib hauv tsev seb zoo li cas. Sab ntawm no lub qhov rooj ntawm no yog lub hoob av na, yog tij laug Yeej Koob Vaj lub hoob av nkauj na. Peb saib hauv tsev seb zoo li cas. Hauv tsev no los kuj yog ntaus paj kej kuj ua laib zoo nkauj tshaj plaws thiab xis nyob tshaj plaws li na. Yog ib lub tsev loj thiab siab thiab xis nyob tshaj plaws li na. Zoo tshaj plaws li na. Vaj tsev ces zoo li no xwb ces zoo tshaj plaws li lawm na. Peb cov Hmoob ces tsawg tsawg leej thiaj ua laib vaj tsev zoo thiab siab li no xwb na. Ntawm no yog txoj kev na, yog tawm mus sab nram no yog cov npias thiab cov dej. Li ntawd na, ib pliag yog muaj li cas los mam rov qab tso rau peb sawv daws saib na. Tam sim no ces twb pab rau tag no los tos cov tuaj txog ces yeej tseem kho thiab na. Sab tom no twb rau mov tiav tag yam thiab na. Tshuav tej yam zaub tsis tau muaj ces lawv tseem txhav los rau ntxiv xwb. Kuj yog tias ua ze txoj kev tsheb kawg nkaus li na. Nyob kiag ntawm sab ntug kev tsheb thiab xwb na, nyob kawg nkaus li na. Ib pliag saum no ces pib lawm ntag na. Ntawm no ces yog tus niam tij Yeej Koob na, nkawd tab tom los thaij duab ua si rau ntawm txoj kev no na. Tso rau peb sawv daws tau saib na. Tam sim no ces tus tij laug Yeej Koob nkawd los lawm na. Nkawd kuj yog los thaij duab ua si ntawm no kiag li peb pom no na. Tsuas thaij me ntsis xwb ces pais lawm na. Hauj lwm ntau ntau thiab ces los thaij daim xwb ces nkawd tias nkawd mus hauj lwm thiab no ces nkawd mus lawm na. Siab ntev ntev saib kom tag na. Peb los saib ntawm qhov chaw thaij duab na. Qhov no yog ntawm qhov chaw thaij duab na. Sawv daws los thaij duab ntsuj qees li no lawm na. Tus nyob nruab nrab yog tus tij laug Yeej Koob Vaj, tus tij laug tus niam tsev thiab nws ob tug ntxhais na. Tam sim no ces lawv thaij duab lawm na. Tus nyob nruab nrab yog tus ntxhais hlob na, ho Tus hnav ua sav daj daj pem no ces yog tus Yeej Koob tus tij laug Ntsuab Rwg tus niam tsev na. Ntawm no yog peb cov nyob tau qhua na, kuj muaj ob tug hluas nkauj thiab na. Thiab nrog rau kwv tij phooj ywg peb na, peb sawv daws nyob no na. Peb ob peb leeg na, tab sis mas nrov nrov thiab tsis tau pom hnov peb tsaus ntuj li na. Xyov yog tsis paub ua li cas li na, nyob nyob ces cia li los nag lawm xwb na. Tam sim no ces peb ces zoo li no lawm xwb na, tau los nag lawm ces peb lub ngas kuj tau ntsia ib pliag lawm na. Yog ib pliag tu nag li cas no peb mam rov qab tso dua na. Tam sim no ntuj tu nag thiab neeg kuj tuaj coob coob kawg nkaus li nej pom no lawm na. Tab tom noj mov zom zaws li nej pom no na. Sab nram no ces tseem tsis tau muaj neeg na, sab pem no ces neeg twb coob coob li nej pom no lawm na. Tab sis xyov ua li cas lub ntuj no tsis pab peb li, nyob nyob ces cia li los nag na. Qhov no kuj yog tsis paub li cas li na, ncaj ntuj nag lawm ces nyob nyob cia li los nag xwb na. Peb cov caub phaj ces nkaum tag li lawm na. Los nag lawm. Los nag lam xwb na, qhov no mas lam xwb, los nag kawg nkaus li, tsis pom qab ua cas li na. Ntawm no yog Paj Ncaim Toj thiab tij laug Kuv Xim lawm na, thiab Maiv Hua lawm na. Lawv kuj yog dhau ua ntej sab pem no lawm thiab. Tshuav Paj Ncaim Toj lawv qab lawm xwb na. Tus tij laug Kuv Xim lawv twb dhau ua ntej tag lawm na. Ntawm no kuj yog tij laug Lauj Thoj lawm na, tij laug Lauj Thoj lawv tij laug Tsis Hua lawv kuj tuaj thiab na. Nrog rau Nkauj See thiab nrog rau tij laug Lauj Thoj tus niam tsev thiab tij laug Pob Tsuas Xyooj na. Kuj yog nrov nrov kawg li ces tsis hnov li na. Lawv sab pem lawv tso nkauj nrov nrov thiab ces tsis hnov lus li na. Peb lam saib na. Cas xyov ua cas tsis pom tij laug Kij Sab lawv tuaj na, peb tseem nyob tos saib ib pliag puas pom lawv tuaj na. Tam sim no ces neeg twb tuaj coob coob lawm na. Tij laug Lauj Thoj lawv kuj tuaj dhau pem hauv lawm ces tshuav tus tij laug Pob Tsuas Xyooj thiab tij laug Lauj Thoj ob peb tug kwv no lawv lawv qab lawm xwb na. Ces peb yuav saib na, tij laug Kij Sab lawv los kuj tuaj thiab na. Sawv daws tuaj txhij tuaj txhua li na. Hmo no kuj yog ib hmo lom zem zog plaws li na, thiab sawv daws tuaj txhij tuaj txhua na. Tus peb tab tom pom ntawm no yog tij laug Kij Sab na. Tus tij laug Kij Sab nkawd kuj tau los koom tij laug Yeej Koob Vaj rau ntawm Xeev Khuam Npoo Xab Vam no thiab na. Neeg coob coob kawg li, hmo no ces tuaj txhij tuaj txhua na. Tus nyob rau tij laug Kij Sab sab tod kuj yog tij laug Pob Tsuas Xyooj na. Nkawd kuj tau tuaj koom tus tij laug Yeej Koob Vaj nyob rau ntawm no thiab na. Neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li na. Hmo no kuj yog muaj ob peb leeg kuj tuaj deb deb tuaj kawg li thiab na. Tij laug Kij Sab lawv twb pais sab nrad lawm ho. Tij laug Pob Tsuas Xyooj nkawd tseem nyob no na. Neeg coob coob kawg li os, hmo no na kuj yog ib hmo lom zem kawg nkaus li na. Peb sawv daws sib cav saib seb ib pliag mas haj yam lom zem tshaj qhov no na. Peb saib mus seb thaum xaus ho yuav zoo li cas na. Tam no ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag thiab kuj yog neeg tuaj coob coob li no lawm na. Cov noj mov los twb noj noj mov twb yuav tsaus los cov mus tsev los twb muaj ib txhia mus mus lawm thiab na. Kuj yog tias coob kawg nkaus li na. Txoj kev no los neeg twb pum kiag li no lawm thiab na. Tsuas sab tod, sab tod tseem tsis tau muaj neeg, ho sab tom no ces pum lawm na. Ho cov nyob ntawm no ces yog tij laug Loj Thoj thiab nws tus niam tsev Nkauj See lawv sawv daws na. Es nyob rau sab tom no lawm na. Rau qhov koj tuaj saud, koj tuaj nrov ntev tau ntau xyoo lawm ces npaj no ib zaug loj no cia koj tuaj hauv tias. Tam no kuj yog muaj neeg coob coob kawg nkaus li lawm thiab. Lawv tseem tab tom nrhiav chaw rau tij laug Lauj Thoj lawv zaum na. Tseem tab tom coj tij laug Lauj Thoj lawv mus zaum coj mus noj mov no na. Hmo no cov ais liab los kuj coob kawg nkaus li thiab na. Tij laug Yeej Koob lawv sawv pais los voos puag pem no na. Tam sim no lawv pib kev lom zem lawm na, lawv pib koom kev lom zem thiab lawv mus los voos coob coob pem no kawg nkaus li lawm na. Pem no kuj muaj yog tij laug Yeej Koob Vaj thiab na. Sab tom no ces neeg twb zaum tag lawm na, sab tom no yog Nkauj See thiab tij laug Kij Tsab thiab Lauj Thoj lawv sawv daws nyob tom no tag lawm na. Hmo no kuj yog neeg coob coob thiab yog ib hmo lom zem tshaj plaws li nyob rau ntawm tij laug Yeej Koob Vaj lub tsev na. Sab pem no los kuj muaj neeg coob kawg nkaus li lawm thiab. Qhov twg los muaj neeg tag li lawm na. Tam sim no cov neeg tseem los saib lawv los voos coob heev, ho sab tom no yog tij laug Kij Tsab thiab Hwm Lauj lawv sawv daws nyob sab tom no tag lawm na. Sib ntes saib sab tom no ib pliag na. Kuv coj peb mus saib lawv los voos na. Ntawm no kuj muaj yog tij laug Yeej Koob Vaj thiab nws tus niam tsev thiab nrog rau tij laug Tub Vwj nkawd na, nrog rau tij laug Tub Vwj nkawd ib niam txiv thiab na. Ntawm no kuj yog peb tej nyuam hluas nkauj thiab na, peb sawv daws los nyob tau qhov no na. Kuj yog hais tias tam sim no kuj tsis tshua muaj neeg tuaj lawm thiab ces peb kuj nyob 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 tos pliag yog tsis muaj neeg tuaj ces peb yuav so lawm thiab na. Nkawd ob leeg na. Tam sim no ntuj twb tu nag lawm, twb pib kev lom zem los ntev loo ib pliag no lawm na. Sab tom no ces neeg twb sawv sawv ib txhia lawm na. Tam sim no ces kuv coj peb los saib peb cov neeg poob khoom khuam thiab cov nyob tau qhua ntawm no na. Ntawm no kuj yog ib tug nyob muab khoom khuam rau cov qhua tuaj na. Txoj kev no pem ces tsam no neeg puv nkaus li no lawm na. Hauv no tseem yog tij laug Yeej Koob Vaj lawv tseem mus los voos hauv no na. Kuj yog lawv tseem tsis tau tawm los kiag li na. Peb sib ntes ntes saib na. Tej zaum los no tag ces lawv yuav tawm los so ib pliag tso mam rov qab mus dua na. Tag kiag li no ces lawv tawm los lawm na. No yog tij laug Yeej Koob Vaj nkawd na. Hmo no kuj lig lig kawg lawm ces peb yuav nyob li no lawm xwb na. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na. Zoo siab tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws tig los koom peb na. Es hmo no lig lig lawm ces tsis muaj neeg tuaj thiab. Tej zaum cov qhua los yuav tuaj tag lawm ces peb twb so lawm na. Peb los so lawm ces peb yuav mus na. Lwm zaus yog muaj li cas peb mam sib ntsib dua na. Es nyob zoo nej sawv daws.